السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي فضل بني آدم بالعلم والعمل على جميع العالم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد العربي والعجم، وعلى آله وصحبه ينابيع العلوم والحكم. اللهم افتح علينا أبواب العلوم والفهوم وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم علمنا ما جهلنا من علومك وذكرنا ما نسينا من علومك يا رب العالمين. Hadirin muslimin wal muslimat dan jamaah sembahyang maghrib yang dirahmati Allah. Mudah-mudahan Allah selalu neubi keberkahan, kebaikan di dalam buleuen yang sangat mulia nyoe, yaitu buleuen Allah, buleuen Rajab. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Sambungan daripada permasalahan salah saboh alamah tanda-tanda kiamat adalah keluarnya Dajjal, keluarnya Al-Masih Dajjal. Ka lheueh padub-padub pertemuan pembahasan tentang pat jiteubiet Dajjal, kemudian pengikut-pengikutnya Dajjal. Jadi, bak malam nyoe tentang bersalahan ulama, siapakah nama Dajjal itu? Soe nan Dajjal? Nah, yang biasa geutanyoe Dajjal, Dajjal. Dan bersalahan ulama pada namanya. Ikhtilaf ulama tentang nama Dajjal. Telah berkata satu kaum, yaitu nama Dajjal Saif bin Said. Ya. Nyoe bersalahan pendapat ulama. Na pendapat ulama nan Dajjal Saif bin Said. Saif bin Said. Nya, yang Saif bin Said nyoe adalah bangsa daripada Yahudi. Jelas keturunan Yahudi. Maka ureuëng-ureuëng Yahudi nyan dipeugét persambutan untuk sambot Dajjal. Pakon? Lé awak Yahudi sendiri jiteupeue bahwa Dajjal itu merupakan golongan atau keturunan bangsa awaknyan, Yahudi. Nah, maka nan Dajjal sebahagian pendapat ulama adalah Saif bin Said yang bangsa Yahudi. Diperanakkan dia pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lahé Saif bin Said nyoe watée zaman Nabi, artinya bak zaman Nabi ka na Dajjal. Ka na Dajjal. Bak zaman Nabi ka na Dajjal. Ka. Dan saboh riwayat yang lain bahwasanya namanya Dajjal itu Abdullah. Jadi, na pendapat Saif bin Said dan na pendapat Abdullah. Dan adalah ia bermain-main serta kanak-kanak. Jadi, watée nyan geukisahkan dalam riwayat nyoe bahwa Saif bin Said nyoe teungoh meu'en-meu'en sajan aneuëk miet laén. Mantong ubit-ubit. Maka bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam baginya, Saif bin Said, "Adakah engkau naik saksi bahwa aku ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam?" Nyan geutanyong lé Nabi bak aneuk manyak nyan, bak Saif bin Said. "Peue na ka'e saksi bahwa lôn utusan Allah, bahwa lôn Rasulullah?" Neukheun lé Nabi. Peue seuôt lé aneuk miet nyan? Aneuk miet mantong. Maka berkata, "Adakah engkau naik saksi bahwa aku ini Rasulullah?" Nyan lom ikheun lé aneuk nyan. Ya, nyan kon Dajjal. Maka meunyoe na jawaban-jawaban meunan, nyan jih cit. Walaupun kon asli, ya. Ha, miet-miet, bram miet-miet na. Watée neukheun lé Nabi, nya peue ka patéh? Ka'e saksi bahwa lôn Rasulullah, utusan Allah, neukheun lé Nabi bak aneuk manyak nyan. Itu lé manyak, lagée nyan lé su miet-miet. Nyan lam riwayat nyoe. Dan kata qil bahwasanya Yahudi namanya Sayyad. Maka sering atau masyhur Geutanyoe deungoe nan laju adalah Ibnu Sayyad. Ibnu Sayyad. Makna Ibnu anak, Sayyad daripada Sayyad. Nyang kon keunan nyan. Geupeugah soe Ibnu Sayyad. Soe nan laju Ibnu Sayyad. Ibnu anak, Sayyad berarti na ureueng. Soe teuma? Nyang keu nyang lagèe likot bunoe peugah, yaitu Saif. Saif. Ha, Saifun, Saif. Berarti Saif bin Sayyad. Ha, na riwayat bunoe Said. Ha. Jadi Said ngon Sayyad nyan hampir bahasa jih. Sebab na ureueng kheun Sayyad, na ureueng kheun Said. Berarti Saif bin Sayyad. Kebiasaan ureueng kheun masyhur nyang geutanyoe deungoe adalah namanya Ibnu Sayyad. Ibnu Sayyad, ini je. Ka. Jadi na pendapat lom bahwa Sayyad nyoe adalah Yahudi. Diam ia 40 tahun, tiada beranak istrinya. Jadi ureueng jih Sayyad nyoe bangsa Yahudi, ureueng Yahudi, 40 thon hana aneuk. Maka kemudian daripada itu, maka beranak ia akan Dajjal ini. Nya, watèe lheueh 40 thon, meulahé sidroe aneuk miet. Geupeunan dengan Saif. Geupeunan dengan Saif. Maka sampailah Sayyidil Mursalin pekerjaan. Watèe Nabi ka geubangkét, maka berjalan Nabi sallallahu alaihi wasallam kepadanya dan berselendang ia dengan peuleupah tamar. Ya, jadi watèe Nabi bak siuroe na geukalon Said nyoe bin Sayyad ataupun Ibnu Sayyad teungoh dimeusom. Ya, jeungeuk-jeungeuk likot peuleupah kurma, likot peuleupah tamar, peuleupah kurma. Dan berhimpun ia daripadanya dan orang yang sertanya Rasulullah daripada segala sahabatnya. Geujak treuk kalon. Ha, kheun Nabi Isa wan maya ai. Meusom-meusom, jeungeuk-jeungeuk. Jeungeuk lé geutanyoe. Nya, kheun Nabi bak sahabat. Hingga sampai ia padanya, trok treuk, maka menyeru akan dia oleh ibunya. Watèe nyan na ma ai, na ma ai. Geuhôi lé ma ai. Geuhôi lé ma. Peue geuhôi lé ma? Ya Saif. Ha, maka nan dajeu Saif bin Sayyad atau Ibnu Sayyad. Ka, ya Saif, kheun lé ma ai, wahai Saif, ini Muhammad di sisi kepala engkau. Pat nyoe Muhammad nyoe, sajan droe. Maka bersabda baginya oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, trok Nabi keunan, "Adakah engkau beriman dengan daku?" Nya, nyoe riwayat nyoe. Nya, kheun lé Nabi bak aneuk manyak nyan, bak Saif nyan, "Ai, peue na kamoe iman keu lôn?" Maka berkata ia, "Tiada engkau rasul yang amin." Droeneuh kon rasul yang amin. Kon parah, ha, nyan aneuk manyak dah. Nya. Droeneuh kon rasul yang amin. Peue makna amin? Yang terpercaya, yang jujur. Maka bersabda baginya oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Sungguhnya engkau bilangkan bagi engkau, sungguhnya aku bilang akan bagi engkau akan pekerjaan." Maka berkata Dajjal, "Aduh, aduh." Nyan, kheun lé Nabi watèe seuôt lé aneuk manyak nyan, "Droeneuh kon rasul yang amin." Kheun lé Nabi, "Boh ka, inoe na peue-peue lôn peugah bak droe keuh, hai aneuk." Nyan kheun lé Nabi. Ka peue kheun lé aneuk manyak nyan, kheun lé Saif nyan, "Aduh, aduh. Aduh, aduh." Peue makna aduh? Yakni asap, asap. Jadi, hana habéh kheun. Padahai aduh nyan kalimat daripada sempurna ibu ad-dukhan. Ya, man teuseuôt lé teuh, aduh, aduh lé, na roh nyan, teuh laén. Teuh keunan jadi kheun aduh, aduh. Teuh aduh laén nyan. Aduh teuh nyan peue? Bahasa yang menunjuki pada merintih. Aduh, aduh, aduh sakét that. Ha, ikheun lé Saif nyoe, aduh. Kha, aduh, aduh. Nyan iseuôt bak Nabi. Watèe neukheun Nabi, boh ka nyoe lôn peugah sipeue-peue bak droe keuh. Iseuôt lé aneuk manyak, aduh, aduh. Hana habéh trok kalimat daripada ad-dukhan. Peue makna aduh? Asap, asap. Ka, maka bersabda baginya oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lheueh iseuôt nyan lé Saif nyan, Peue neukheun lé Nabi, "Jauh olehmu, ka jeuet beurangkat deh. Nyan, dan tiada ketinggian pada engkau." Nyan, ka jeuet beurangkat, hana peureulée ngon droe, nyang basa nyoe. Ka, kiban muphom. Watée neukheun lé Nabi meunan, iseuôt lé Saif nyan, "Ad-dukh." Nyang makna daripada kalimat panyang jih ad-dukhan adalah asap. Peugah inoe, dan maknanya bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam sungguhnya telah menyembunyi ia baginya pada dirinya firman Allah Ta'ala, "Fartaqib yauma ta'tis sama'u bidukhanim mubin." Lam surat Ad-Dukhan. Ayat nyan adalah ke-10. Phon Hamim. Ha. Ayat ke-10 daripada surah Ad-Dukhan, "Fartaqib yauma ta'tis sama'u bidukhanim mubin." Nyan, treun ayat nyan. Ayat "Fartaqib yauma ta'tis sama'u bidukhanim mubin." Peue arti jih? Maka nantikan olehmu pada hari yang datang oleh langit itu dengan asap yang amat nyata. Nah, neukheun lé Allah, "Fartaqib yauma ta'tis sama'u bidukhanim mubin." Preh, singoh watée ka rab toe kiamat, trok nyan, imé lé langét asap. Asap nyang mubin, nyang nyata. Karena dakwanya mengetahui ia akan yang gaib-gaib. Nah, maka tiada mengetahui ia. Dan hanya berkata ia ad-dukh, yakni asap. Ka, nya, meunyoe tadong peumaknaan jih meunan, makna watée kheun lé Saif, ad-dukh, ad-dukh, nya iteupeue potongan daripada ayat Al-Quran nyang som lé Nabi, peue ayat nyan, "Fartaqib yauma ta'tis sama'u bidukhanim mubin." Nyang deuh ideungoe ata nyang gaib daripada ayat nyan lé Saif nyoe adalah dukhan, tapi hana trok daripada kalimat dukhan. Maka ikheun lé jih ad-dukh, ad-dukh. Ka. Nyan. Bermula yang demikian itu menyambari baginya daripada syaitan. Bahkan roh ikheun lé Saif lé aneuk manyak nyoe ad-dukh, sebab isah lé syaitan. Keukheun ad-dukh, ad-dukh, keukheun. Bah teupeue laén. Nyan meunyoe tapeugah bahwa lé Saif nyoe ideungoe ata nyoe bak syaitan. Sedangkan syaitan hana habéh ideungoe langsong daripada peue nyang geusom lé Rasulullah. Nyan, nyang teusirat bak Rasulullah adalah ayat, potongan ayat daripada "Fartaqib yauma ta'tis sama'u." Nah, ayat nyan. "Fartaqib yauma ta'tis sama'u bidukhanim mubin." Karena keadaan mereka itu mencampak oleh mereka itu kepadanya akan setengah perkataan. Isah lé syaitan bak Saif nyoe adalah siteungoh daripada perkataan ayat Al-Quran, bidukhanim mubin. Nyang deuh ideungoe jih, peue? Dukh. Maka ikheun, ad-dukh, ad-dukh. Peue makna? Asap. Nah. Tetapi jika engkau kata bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam itu maksum daripada menilik oleh syaitan atas barang yang di dalamnya rahasianya, telah menjawab daripada demikian itu oleh beberapa syarah hadis. Tadebat lagi tanyoe, tatanyong, buka. Meunyoe lagée nyan tapeugah, berarti lé syaitan iteupeue ata nyang rahasia daripada Rasulullah. Padahai Rasulullah adalah seorang yang maksum. Peue-peue nyang na Rasulullah, nyang geusom Rasulullah lé Iblih, hana iteupeue. Meunyoe ka tapeugah ka iteupeue. Nampak? Jadi watée ikheun ad-dukh, ad-dukh lé Saif lé dajeue nyan. Nyan isah lé Iblih. Ka kheun ad-dukh, ad-dukh. Nya, watée Nabi nyoe na peue-peue peugah bak droe geuh. Ikheun lé Saif lé dajeue ad-dukh, ad-dukh. Nyan pakon roh ikheun ad-dukh? Sebab disah nyan dicampakkan kata-kata nyan lé syaitan dalam hati dajeue. Maka roh ikheun nyan. Nya, berarti muphom jih bahwa lé syaitan iteupeue ata rahasia daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terjadilah pertanyaan di sinan. Apa pertanyaan? Kok diteupeue lé syaitan rahasia bak Rasulullah? Padahai Nabi nyoe keu maksum. Nya, meunyoe tatanyong meunan. Ka. Meunyoe nyan peurtanyaan na geuseubut dalam padub-padub boh syarah hadis. Kiban masalah nyan. Nya. Dengan bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengkhabari ia akan segala mereka itu yang sertanya daripada sahabat dengan bahwasanya menyembunyi ia pada dirinya baginya akan ayat ini. Nya. Maka paham olehmu syaitan itu daripada sahabat, tiada daripada Nabi. Geujaweueb meunoe. Watée treun ayat, "Fartaqib yauma ta'tis samau bidukhanin mubin," nya, ka lheueh geupeugah bak sahabat. Nya, watée iseuôt lé dajeue adoh-adoh, kemudian lé Iblih ataupun lé syaitan disah bak dalam hati dajeue, yue kheun adoh-adoh nyang potongan daripada ad-dukhan. Nyan lé syaitan kon dideungoe bak Rasulullah. Peucit dideungoe lé syaitan nyoe bak sahabat, nyang sahabat ka lheueh pernah geudeungoe bak Rasulullah ayat nyan. Ya, kamu. Berarti peuteubiet daripada, ya, peurtanyaan bunoe bahwa ata nyang ikheun lé dajeue nyan adoh-adoh, isah lé syaitan bukan ideungoe atau imeurumpok rahasia daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, peucit ata nyan daripada sahabat. Nah. Ka. Maka tiada paham Dajjal itu melainkan katanya adoh, yakni asap. Hana muphom jih watée isah lé syaitan, nyang na muphom jih adoh-adoh tok. Ya, yaitu makna jih asap. Maka karena demikian itulah bersabda baginya oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam akan barang yang telah dahulu itu. Maka nyan kejadian dalam riwayat nyan tentang Nabi meurumpok dengan sidroe aneuk miet nyang nan jih Saif bin Sayyad atau Ibnu Sayyad. Ka. Jadi ata nyang gaib nyan hana jiteupeue. Hana jiteupeue ata nyang tersembunyi bak Rasulullah, lé Iblih hana jiteupeue kecuali nyang kon bak Nabi, bahkan bak sahabat jiteupeue meunyoe peutanggong hadis nyang meunan, bak sahabat jiteupeue, apalagi geutanyoe manusia biasa. Nyan geutanyoe cit ka ladôm dikontrol lé syaitan. Geurak-geurik geutanyoe dikontrol lé syaitan. Nya, ho nyang tajak aju. Ho nyang tajak aju. Nya, na syaitan. Jiteupeue lé syaitan ho akan tajak geutanyoe, jiteupeue, sabab jiteupeue nyang gaib. Tanyoe hana teupeue nyang gaib, sabab nyang udeb geutanyoe adalah alam syahadah, alam syahadah. Artinya udeb geutanyoe pada tempat yang memang deuh-deuh takalon. Itu lam masjid nyoe, nyang deuh takalon keuh lam ruangan masjid nyoe. Adapun di luwa masjid geutanyoe peue tateupeue, hana teupeue. Hana teupeue. Pakon? Sabab nyang di luwa masjid merupakan gaib bagi geutanyoe, han deuh ata nyan. Sedangkan Iblis atau syaitan, makhluk nyoe udeb dalam alam gaib. Meunyoe alam gaib, jiteupeue lé makhluk nyang udeb lam gaib bak alam musyahadah. Ureuëng nyang udeb atau makhluk nyang udeb dalam alam musyahadah, nyan hana jiteupeue alam gaib, kecuali sidroe dua nyang geubi lé Allah keumampuan ata nyan. Nya, di antara laén ureuëng-ureuëng ataupun ulama-ulama nyang geubi nyan mukasyafah. Artinya lé ureuëng-ureuëng nyang toe ngon Allah, ulama-ulama saleh, deuh kalon ata nyang han deuh takalon geutanyoe bak alam musyahadah. Sehingga lé ureuëng nyan geuteupeue peue peugah idéh bak terminal, misalnya contoh. Geuteupeue soe nyang duek idéh geuteupeue. Nya, kemudian na alam lom, alam malakut. Alam malakut. Alam malakut nyan adalah lam alam nyan penghuni jih adalah para malaikat. Ya, malaikat mandum peubuet lé ureuëng nyan, peue nyang buet meuteun nyang geuyue lé Allah. Ya, nyang tasbih, tasbih, nyang tahlil, tahlil. Ya, lagée bak teumpat nyang hana geupeuleumah lé Allah. Gaib, gaib, tapi na ata nyan. Nya. Lagée Gunong Kaf. Gunong Kaf. Ya, keunan riwayat Gunong Kaf. Gunong Kaf nyan warna jih putéh, tanoh jih warna perak. Tanoh jih lagée perak. Ubena Gunong Kaf nyan, 7 go daripada bumoe. Hah? 7 go daripada bumoe. Seukeuliléng Gunong Kaf nyan, malaikat. Maka geupeugah lam riwayat hadis, seandai jih tatiek sineuk jarom di ateueh Gunong Kaf ataupun binéh Gunong Kaf nyan, sunggoh keunong malaikat. Pakon? Sabab toe that malaikat. Artinya geuduek meusaf-saf, toe dempet-dempet, toe-toe that. Seandai jih tatiek sineuk jarom, padahai jarom nyan cukup aloh, sunggoh keunong salah sidroe daripada malaikat nyang meungelilingi Gunong Kaf. Nyan dubnan le malaikat. Maka watée tabaca teuntang keuleubihan malam-malam atau uroe-uroe Rajab, buleuen Rajab, nyang keuna geupeugah inan. Tieb-tieb malam Jumat daripada malam Rajab, ya, tieb-tieb malam Jumat daripada buleuen Rajab, nyoe lé malaikat nyang meungelilingi Gunong Kaf. Malaikat ubena malaikat nyang meungelilingi Gunong Kaf, nyoe malaikat nyoe geumeudoa. Peue geumeudoa? "Rabbanarham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa la tu'azzibhum." Nyan tieb malam Jumat. Tieb malam Jumat daripada buleuen Rajab. Itu buleuen Rajab. Tieb malam Jumat daripada buleuen Rajab, ubena malaikat nyang meungelilingi Gunong Kaf, mereka itu berdoa. Peue geumeudoa lé malaikat nyan? "Rabbanarham ummata Muhammadin wa la tu'azzibhum." Ya Tuhan kami, kasihanilah, sayangilah umat Muhammad dan jangan Engkau azab mereka itu. Nyan kheun, nyan neumeudoa lé para malaikat nyang meungelilingi Gunong Kaf tieb malam Jumat daripada Rajab. Maka keu alangkah bahagia, meusé lé geutanyoe tameudoa ataupun na takheun amin. Mudah-mudahan watée takheun amin, teumasok ta-amin doa nyang geumeudoa lé malaikat nyan. Ha, nyan bak teumpat nyan memang teumpat nyang geurahsia lé Allah. Nya, nyang jeulaih na Gunong Kaf dan rayeuk jih tujoh goe daripada bumoe. Man pat iduek? Ha, kon lam bumoe berarti. Nya, maka na riwayat, gunong-gunong nyang na lam bumoe nyan urat-urat jih meusambong keudeh bak Gunong Kaf. Nyata gaib nyan, hidup kiri. Termasuk hal gaib lom adalah tentang pat neupeuduek dajeue lé Allah. Nya, walaupun teumpat jih na lam riwayat, yaitu bak saboh pulau. Na lam riwayat, bak saboh pulau. Namun pulau nyan hana jiteupat. Meunyoe seandai jih lé ureuëng dijak jak eu kiban posisi dajeue uroe nyoe, dalam pulau nyan, dalam guha, dalam saboh guha teuletak bak saboh pulau, nyan hana jiteupat. Hana jiteupat. Pakon? Geusöm lé Allah Taala. Ha, karena memang pakon na dajeue dalam pulau nyan. Dalam pulau nyan. Sebab na saboh riwayat daripada Fatimah binti Qais. Na saboh riwayat daripada Fatimah binti Qais. Peue neupeugah nyan? Bahwa na sidroe sahabat. Soe nan sahabat nyan? Tamim Ad-Darari. Soe nan sahabat nyan? Tamim Ad-Darari. Geuceurita nyan bak Rasulullah sallam watée lheueh kalon atau teusisat dalam pulau nyan. Geuceurita lé Tamim Ad-Darari bak Rasulullah, peue geuceurita? "Ya Rasulullah, kamoe teungoh meujak laôt." Jadi, na 40 droe geubeurangkat dari nanggroe Syam ngon kapai. 40 droe. Nya, nyang nakhoda jih adalah gobnyan, Tamim Ad-Darari. Nya, kan. Watée bak teungoh laôt nyan ipeuet-peuet lé angén. Nyan geulombang, rayeuk-rayeuk. Ureuëng nyang 40 droe nyan geupeugah lé At-Tamim Ad-Dari adalah lé ureuëng-ureuëng cedera tu. Ha, geumé dari Syam, ureuëng-ureuëng cedera tu, ureuëng-ureuëng keunong peunyakét supak. Watée leubeh kureueng geupeugah nyan sibuleuen dalam laôt, ipeuet-peuet lé ié, sehingga troklah bak saboh pulau nyang memang hantom peureunah kalon pulau lagée nyan. Nya, kan ka geutreun mandum, sabab uroe nyoe sibuleuen lam laôt deh ka ipeuet-peuet aneuk meuho arah. Nya, kira-kira meunoe bahasa geutanyoe kheun. Alah, tapiôh lé bak pulau nyang kadang na minuman, kadang na makanan. Engka geupiôh. Watée geutreun daripada kapai, Geujak bak binéh panté daripada pulo nyan, geukalon saboh binatang. Geukalon saboh binatang nyan geuceurita lé Tamim Ad-Dari bak Rasulullah. Binatang nyan, ya Rasulullah, bulée jih cukup jai. Bulée jih cukup jai. Nyan, peunoh bulée dari ikeue sampoe u likot, sehingga kamoe hana meuturi teuh iku teuh ulée. Nyoe ukuran teuh iku teuh ulée. Nyan, ikheun lé binatang nyan nan droe, peue lôn Jasasah. Jipeugah haba berarti. Nyan, jipeugah haba. Sabab memang watée geukalon binatang nyang hantom pernah geukalon, ka meurasa ajib, ka meurasa hireuen. Meurasa hireuen. Maka keuneuk, "Hai, peue droe, soe droe? Peue binatang kah?" Watée nyan kan bagian cit. Walaupun tu lé tanyong, lé tanyong, han jipeugah haba, hana seuôt. Tapi watée geutanyong lé ureuëng nyoe bak binatang nyan, "Soe kah?" Jiseuôt lé binatang, "Lôn Jasasah." Nyan. Hana jak droeneuh hai, kamoe hana meujak keunoe. Kamoe teudampar inoe. Oh, meunyoe meunan kan, na ci neujak keudeh, lam guha keudeh, na sidroe ureuëng agam. Nyan, ka meuikat ureuëng agam nyan. Nyoe peugah lam riwayat hadis meuikat bak kok. Nyan, meuikat. Meuikat ngon ranti. Sehingga beudôh Tamim Ad-Dari nyoe geujak kalon, sehingga terjadilah percakapan dengan dajie lam guha, lam pulo nyan. Ya, sehingga peunaheuan ié, ié krueng Tiberias peunan bak kurma macam dum, sehingga meunyoe na keujadian lôn akan lôn teubiet ikheun lé dajie. Ya, nyan teumpat nyang neukeubah lé Allah Taala dajie lam saboh gua lam pulo nyan pat, hana teupat. Hana teupat. Nah, nyan merupakan teumpat nyang geusöm lé Allah Taala. Nah, kemudian na riwayat lom, peunaheuan watée bahasa-bahasa bunoe ajib, nya, hireuen, nyan kebiasaan meunyoe lam Al-Quran, nyan geupeugét bahasa jih subhana. Lagée peunaheuan teuntang ayat Isra Mi'raj, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa." Maka geukheun lé Allah Taala phon untuk neujak peugah kiban keujadian Isra Mi'rajnya Rasulullah. Geuawali deungon kalimat subhana, maha suci. Nyan artinya keujadian dikeue kalimat nyan nyang geupeugah teuntang Isra Mi'raj, nyan luar biasa ajaib. Artinya keujadian nyan meunyoe taseumiké seukilah ngon ulée teuh, hai beutôi hai kab. Pakon hai kab? Dalam watée nyang singkat, dalam watée nyang singkat Rasulullah geujak dari Meukah keudeh u Palestina, kemudian dari Palestina, Masjidil Aqsa, keudeh Sidratil Muntaha. Pajan? Bak saboh malam. Simalam sagai. Meunyoe seucara ulée, hai kab, hai peutih, pane mungken, padahai dari Meukah keudeh u Palestina cukup jiôh. Apalagi udeh u langét lom. Ha. Maka watée geuteliti, nya, ayat daripada surah Isra, "Subhanallazi asra bi 'abdihi." Maha suci Allah, asra. Ya. Kon sara, meunyoe sara berjalan ya Nabi. Nyoe asra. Nyang geumé artinya, nyang geupeujak, soe peujak Nabi? Allah. Subhanalladzi asra, peue lom? Bi 'abdihi. Nyang geumé, nyang geupeujak hamba-Nya Allah. Meunyoe ka geupeujak, hana peue tateumanyong lé geutanyoe, sabab Allah kuasa pakiban bak Allah. Nah, pakiban bak Allah nyang kuasa. Sebab memang ibarat daripada ayat surat Al-Isra, "Subhanalladzi asra." Ya, maka ata nyang ajib-ajib, nyang ajaib-ajaib, nyan geumulai dengan subhana. Ya, subhana. Ka, lanjut daripada cerita nyan bahwa maka berkata Sayyidina Umar radhiyallahu an. Nah, watée lheueh cerita nyoe. Nyan, "Adakah aku bunuh akan dia, ya Rasulullah?" Tak cah nyang Saidina Umar. Berarti na padub-padub droe sahabat, antara laén Saidina Umar. Saidina Umar meunyoe model-model lagée nyan, cit han jeuet kalon sagai, cit ka ibeudôh geulinyueng. Ka cit ka brigade ni mikir, sebab Saidina Umar kon ureuëng nyang beuhe. Nya. Ka tanyong lé Saidina Umar, "Ya Rasulullah, poh deh. Peue jeuet kupoh deh?" Nya. Geuseuôt Nabi, ya, maka bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Tinggal olehmu akan dia. Jika ada ia Dajjal, maka tiada dapat mengerasi oleh engkau atasnya. Dan jika tiada ada ia Dajjal, maka tiada kebajikan bagi engkau pada membunuh akan dia." Ya, wahai Rasulullah, jeuet lôn poh keudeh, manyak nyan keu that kreueh su, nyoe that nyoe. Seuôt Nabi, peue daya poh. Meunyoe seandai jih beutôi-beutôi nyan Dajjal. Nya kheun Nabi, nyoe ibarat. Ibarat, seandai jih, ya, meunyoe seandai jih, jih Dajjal. Ya. Keu rahsia jih. Meunyoe seandai jih, hana pasti nyan. Sebab meunyoe peugah Nabi, jih Dajjal, nyan lah, jih ka Dajjal je lah. Geukheun lé Nabi bak Saidina Umar, watée neukheun Saidina Umar meunan. Meunyoe jih Dajjal, wahai Umar, sidroe keuh han ék tapeutalo. Sebab nyang peutalo Dajjal tu, Nabiullah Isa. Meunyoe seandai jih, jika ada ia Dajjal, neukheun lé Nabi bak Saidina Umar, sungguh droe keuh han ék geupeutalo jih. Meunyoe seandai jih dan jika ada ia itu bukan Dajjal, meunyoe kon Dajjal, hana faedah tapoh. Peue daya poh aneuk miet hana salah. Kon brat masalah. Nya. Nyan riwayat nyang peugah tentang bahwa nya nan Dajjal adalah Saif bin Said ataupun Saif bin Sayyad, atau biasa nyang dengar masyhur Ibnu Sayyad. Mudah-mudahan, ya, sabe-sabe dalam doa, lam Rajab geubri keubeureukahan lé Allah Taala. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Amin rabbal alamin. Leubeh dan kurang dua lakée maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.